Tere, Jõudu! Priit, ma tõin su õnge. Miks ei püüa? Kohe lähen kalale. Mida me tulime siia siis? Mida me sööme? Lõke on vägev, aga süüa ei ole ju. Kala. Õnneks meil on kaks püüdjat juba merel. Jah, kuidas saagid on? Seal ma arvan, on mõned kalad. Ta on ainult üksi, me saame talt ära võtta. Võtame ainult nii palju, kui kõhu täis saame ülejäntanud tagasi. Ei luba tal ära sõita. Särge mingisugust 30 sentimetsid. Nii, ja siin on siis meil soeruum. Radio ja muusikaga. Hotel kohalik. Airbnb. Sooja on siin. Neli. Nagu suvel. Kõige palavama ilma või? Tavai, näeme nüüd haugeda järgi. No, oled saanud midagi või? Ma ei võta praegu. Püüan siin tükk aega võetaga. Ma üldse kala ei saa. Üldse ei saa ei või? Ei saa, jah. Ma olen püüd tükk aega. Mis saab? Okei, siis ma ajan sulle selle imerelvare. See on viimases sadas. Aga see on tegelikult mõeldud suvel. Aga tollega võtab linaski mulle hästi praegu. Aga linaskid on päris head, mulle maitsevad. Ja angerjad võtab ka toolant hästi. Ja see on viimases hädas. Pane otsa ja... Ma panen kohe otsa, mul on viimane häda. See on ju, jah. Vaata, mis siis tegema hakkab. Vees aktiveerub. Vees hakkab ise kala püüdma. See on ise püüda 3000, Priit. Aga jah, ma loodan, et see ära ei kao siit karbist välja, kui jää uku. Loodame. Välja oli vähk otsas. Jah, aga meil on ikkagi... Noh, kalad on niimoodi nälgas siin ikkagi talvel. Masu aeg. Et lihtsalt nagu juba särjed, lepiskalad ründavad lanti suure vihaga. Et see ei ole nii sama. Ei, puhasta ära ja siis teeme grillina. Siin on noad olemas, noad kahvid. Me oleme pakku peale. Me läheme, võtame teiselt poolt kaned mölakad välja ja siis on nagu rahu. Jah, võrgeme need kilod ja tonnid ära. Jah, sul... Jah. Meil auto. See on sinu esimene kala puhastamine või? See on mu esimene kala. Et siis see ongi nagu, et saad meheks. Ma annan siin poisile, kes saab meheks saada. Noaga peab selle maa maha võtma. Nii. Ma olen toonud mu tooli ka ära. Nii. Värske särg. Mari. Mida ta ei jõudnudki kudeda see kevad. Kui hea selg. Värske kala on ikka midagi muud. D-vitamiini allikas. Gurmanid on kahvlitega. Toon oma panni ja värgid siia. Jaa, toon. Nõnna. Matkad lähevad järjest lebamaks. Järjest rohkem varustust võetakse kaasa. Seekord on siis kaasas juba saun. Kuhu järgmisena? Mis järgmisena? Järgmisena on paljad naised kaasas. Saun, vesel on selga. Võimas. Siin on kõik sugu. Sööke valmi peaks ole. Igal on marineeritud. Lõkke suurus on 1 × 2. Eks ole. Laud on nagu äkke. Tervise arengu instituut on väga kohal. Tomatit ja kõrvitsat on kaasa võetud. Kas sa ei austa mind? Ei, ma austan küll, aga ma soovitan rääkida robotiga, mitte kuulla. Teeme ühe suuse kokku. Pekkis või? Kuule, siin ei ole kala ju. Ime ka, et midagi ei saanud. Ait üks sitane särg. Näe loomad, järjest! Vaata, kui igal ajal ma kaameraga siin käima. Väga hea.